Uncle Vic, urunao na gaige i mås maolek na lumot para ta na'setbe gi Christmas? Gi Riñihuropiñ, i limot giya Urunao, magåhet nu gof nu mampotpot, sa' guaha na lumot i ilek-ña gåpot, kalan manbåstos, guaha i finu. Ya Urunao na sesso mansodda' i finu na lumot. Perfekto, ilek fino' moss. Yan chomchochom. Un tungo' i limot yanggen tiempon chata'an, bula lumot, yan bunitu todu ya i hilo' i åcho', libiånu un pula' kalan ha' carpet, hålla i limot. På'go na tiempon ånglo', chetton i limot guatu gi åcho', gof mappot, cho'cho' dimasiåo ni, siña un pasensiåyi. Guaha na hu li'e' nu famalao'an siha ni mås manpasensia ma chuchule' nu i brush pintura, ya mana'gåsgas todu nåya i sanhiyong i limot, presisu na ma tutuhon mahålla huyong kontra i åcho'. I limot yanggen gaige gi lalamas na håyu annai un hålla, bula fache'-ña ginen tåtte sa' organic matter, no, lalamas ha' esta på'go. Pues bula fache', gi mås cho'cho' sa' nisisita un bunitu magåhet i limot gi sanhiyong lao gi san tåtte, komu ti un na'suha i edda'. Pues maolekña i ginen i åcho'. Ginen i åcho' na maolek. Ya ya-ña åcho' i limot. I åcho' yan nisisita lokkue' nai didide' nu compost or organic matter. An guaha nai pinedong hågon siha yan håyu, ya-ña lokkue' i limot. Lao i limot lå'la' gi hilo' åcho' sa' kalan a la kuenta tålok i limot kalan air plant na, you know, it's a moss air plant na kondision. So siña gi hilo' åcho', siña gi hilo' lamas håyu siha. Lao manpotpot, på'go nai na såkkan nu gof maolek i limot. A la kuenta kuåttro na plastic bag hu siña hu hålla gi lugåt ni månao, på'go na biåhi, 12 in hållan si Auntie Julia ni månao na biåhi. In nå'i Fiery yan in nå'i guma'yu Sagana Heights nu. Lao tåya' lumot gui' påpa' malesso i inalåhan. Tåya' magåhet na månao påpa' guihi na lugåt, nu todu tiempo, fihu ha' ma ågang mågi guini, kao siña manlumot siha i taotao nu Urunao sa' i limot mås maolek gi limestone area. Na mås nu. Ti ilelek-hu na ti siña gi otro lugåt lao mås gi limestone nu. Pi'ot ya canopy, i bula trongko siha. Sa' hom nu kalan hom, tåtåmpe sen na pues mås nu libiånu i limot nu mulå'la' yan måpos. Pues gi tiempon ini October, November, December, October, November, December, maolek i limot sa' i tiempon usan. Ya ti inakao ni ña-mu? Hunggan lao, si Auntie Julia, giya sa' nå'yi gue' nu ripelan guåhu sa' ti estotba i ña-mu. Oh. Kao i ña-mu, hunggan lao ti estotba. Mañodda' hao hilitai pat kulebra? Guini na biåhi, binådu ha' li'e'-måmi Auntie Julia. Guaha gi manmaloffan siha na tiempo na manli'e' yu' hilitai, kulebra magåhet, guse'ña an puengi un li'e' kulebra. An puengi. Yan eyi i babuen halom tåno'. Babuen halom tåno' ta'lo. Ti ma åñao ni babuen halom tåno'? No, guse'ña malågu i gå'ga' na li'e' i taotao ki hu tugong ham ni, solu magåhet nu, ti siña månu na para u hånao gue', siempre empeñu para u huyi. Lao tåya' magåhet nu susedi, no. Oh. Guse'ña guinalili'e' i gå'ga' manmalålagu. Kao guaha hiningok-mu gi halom tåno' eyi kalan iyon birak pat? Tåya' magåhet nu, guse'ña i kåten gå'ga' hu hungok, binådu pat sino paluma. Lao på'go na tiempo i paluma ti hu hungok esta sa' tåya' paluma Guam, ti parehu åntes ni. Lao pues eyi primet biåhi na manhokka hao nu lumot guihi na påtgon Alto biha? Ni munobebena nai si nanå-hu Agana Heights nu hu dadalak gi tiu, che'lun tatå-hu si Pepe Ongkot ilek-ñiha, manhånao ham para Urunao, ya ayu na manli'e' ham lumot sa' ti para hami ha', para i tian-måmi lokkue' yan i humånao. Ya bula paluma guihi na? Bula estafani, guihi na tiempo, yan ni fino'-mu hilitai, lili'e' ni. På'go hilitai, lili'e' lao håssan, ti parehu yan åntes na bula.